kõik korras! Raputab! See! Tühi asi! Soovid veel üks tiir? Teen surmasõlme! Iga perekond on veider. Hommikust, Adam! Aga uskuge mind, minu oma on eriti veider. Mu isa on lume inimene. Mis on järgmine samm? Riiete bränd? Tossude reklaam? Videomängu leping? Jah, see sama lume inimene. Välja ei paista, aga mina olen ka lume inimene. Wow. Extract Oil hoolib loodusest. Puhas õli ekstraktilt. Puhas õli? Nalja teete või? Oma kuulsuse ja mõjuga saad sa ekstrakti peatada, enne kui on liiga hilja. Looduse kaitsmine. Sa alles tulid koju, sa ei saa taas ära minna. Mis kasu on kuulsusest, kui sa ei kasuta seda maailma paremaks muutmiseks? Vajab looduse jõudu. Miks on Extract Oilil vaja relvastatud valved, kui need midagi ei varja? Rabavad uudised. Lumeinimene on kadunud. Mida? Ta vajab abi. Oh jah, hakkab pihta. Üks perekond. Poisid, tõmmake kokku. Nii palju siis keskkonnakaitsest. Suudab midagi ära teha. Ema! Isa! Ja kangelane tormab sisse oma võimsal rätsul! Ta märkas meid kindlasti! Mis meid reetis, ema? Ära emaga targuta! Hoia kinni! Teeme sellele lõpu! Koos! Lumeinimese perekond. Me teeme pannkooke! Hüppa! Sorry! Trapper! Mind kehvas püüdmises ära süüdista! Varsti kinos!